Namey mi Îveys o, ez şino 6C. Embaztî. Mektebe di yo wendekaro muşeqet bibi. Her roc embazenê xwu dir munaqeşe û lec kerdin. Rocêk melim yo keseye mixan, yo texteyî dano ci û tera wano: Ti çi wext embazenê xwu dir munaqeşe kerd? Yo mix ine texteyî ru di. Ino wendekar roco werin di 25 mixan dano texteyî ru. Wendekar roc bi roc hersê xwu kontrol keno û binena tay mixan dano texteyî ru. Rocêk yeno ket mix nedana texteyî ru. Şino melima xwu ra vano: Mi eyra çoyî dir munaqeşe û lec nekerd. Inay ra mi mix nedaya texteyî ru. Melim wendekara xwu beno were texteyî û vano: Eyro ra tepîya roco kî tu embazena xwu dir munaqeşe û lec nekerd, texteyî ra yo mix bianc. Mudayêk ra pey mixo peyên zî texteyî ra ancîyeno. Melim wendekara xwu textîr keno û vano: Hol biyonî ino texteyî ra, zaf qulî tede mendî, ino texte hînî ze verî weş neseno. Merdim çi wext munaqeşe û lec bikero, fekê ey ra kelîmeyê xirabî vecîyenî. Her kelîmeya xirab zerra merdimi di yo qul û birîn akenî. Embazî, hezar hew tu ef bikerî zî qul û birînî weş nebenî. Embaz ze versî yo, tima tim merdimi het di yo û paşt dano merdimi.